Nā, ko te whakauenuku i te reo o Taranaki, i te hononga ki Taranaki, me te Taranakitanga. Koira te matū o te ahurei Taranaki tū mai, me te aha inā te inati o te tokomaha i tae ā-tinana atu ki taua ahurei i ngā rangi whakatā nei. I reira hoki a Manawa Wright. Haruru ana a Taranaki maunga, ka rāngona e ngā iwi katoa o te takiwā. Ko toa ētehi, ko toa ētehi, ētehi kāre i toa. Engari, pai tonu. Koia kei a Te Ati Awa i te tau nei, mō te whiu pōro ki rō whare. Heoi mō ngā kaumātua, he mea nui kē te whakakotahi. Whakangāwari i te tinana, te wairua, te katakata, te waka whanaungatanga. I toa i a Ngāruahine te whutupōro tokowhitu, i toa i a Ngāti Tama te rīki tokoiwa. Taetae i runga i te papa tākaro, ana tērā anō ngā hononga ka tuitui te iwi. E haria ana te taitara kapa haka o te tau nei ki ngā whare pupuri taonga o Taranaki iwi. Timata mai ai tēnei mahi i ngā marama ki muri, kua eke i te rā nei. Nā Ngāti Mutunga te mahi ki te whakahaere i tēnei tau, neke atu i te 1,000 ngā kaiwhakauru. Kua kite ake ai te hua o ērā o ngā mahi te whakapau werawera ki te whakarite i a mātou anō o Ngāti Mutunga, tae noatia rā ki ngā ringaringa me ngā waewae o tēnā iwi, o tēnā iwi o te maunga. E tauawhi ana ngā tāngata i te kaupapa, engari mō Whero Bailey, he whakapanoni i ngā mahi a te Karauna ki roto o tōna nei rohe te mea nui. Koina tāku āhua āwangawanga, nō te mea kei te mahi kino tonu ngā ture o te Kāwana ki te whakawehewehe i a tātou. I toa i a Ngāti Maru te nuinga o ngā taonga, he iwi hoki tēnei 1000 e iti iho ngā kaiwhakauru kei roto i ōna pukapuka. I toa hoki i a ia te taitara nui. Ko te tūmanako ia ka piki anō tērā nama kia hoki pēnei mai ngā uri o Taranaki maunga mai ngā tōpito katoa o te motu. Ka tū te ahurei Taranaki Tū Mai 20 17 ki Taranaki ki te tonga, arā ki roto o Ngāruahine iwi. Manawa Wright, Te Karere.